la piedra que voy a tirar. Voy a ponerle toda la fe y toda la devoción para que mis sueños y el deseo que tengo se cumpla. Esperemos que sea verdad la leyenda, esperemos que de verdad se cumplan todos nuestros sueños, deseos y espero que hayan disfrutado mucho de esta parte. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a